hendivekuéra ko árape ñakontinua hag̃ua jajepy'amongetami ko Isaac ha Jacob rekovekuéra en particular. La Isaac ohovasa hague la ita'ýra Jacob. Ko capítulo 27, versículo 26 al 29 pengo oĩ la bendición la jehovasa ohupytyha va'ekue Isaac la ita'ýra Jacóbpe. Péva kuri Esaú mba'e rãngue, péro kómo ombotavy la itúvape, ko'ág̃a itúva ome'ẽ chupe la ibendición ha he'i péicha ichupe. Versículo 26 al 29. Upéi Isaac he'i, Eñembojave ha che retũ che ra'y. Ojapóvo upéicha itúva ohetũ ijao ryakuãngue ha upéi ohovasa chupe kóicha. Oñemoag̃ui Jacob ohetũ la ita'ýra ao ryakuã ha oimo'ã ha'e la ita'ýra Esaú ao la ohetũva. Ha en realidad ita'ýra Esaú ao, solo que la pe'ape ao ryepýpe oĩva la peteĩ mentiroso hérava Jacob. He'i chupe péicha la ijehovasápe, Kokue ryakuãngue Tupã ohovasáva, upéva ko hína che ra'y ryakuã. Tome'ẽ ndéve Tupã upe yvy hi'áva, tome'ẽ ysapy ha trígo, ha víno ñanembovy'áva, taheta ha tahembypa ndéve g̃uarã. Ne rembiguáiramo toiko tavakuéra, ha ne renondépe tojayvy tetã. Nde sy membykuéra járake tandénte, ha ne renondépe tojayvy joa hikuái. Nde rehe ojahéiva toiko ijaheipýramo, ha nde rehovasáva tojehovasa. Peichaite ohupyty la bendición de parte de Isaac Jacob. Ñandejára tohovasa la ne ñemitỹ, nde ejapóva guive tosẽ porãmbaite, opaite ojahíva nderehe tojejahéi ha upeichapaite voi. Ha'e ohupytypaite la promesa, péro ha'e ndorekói la conciencia tranquila. Ajépango itriste la jaforsa la bendición de nuestro Padre, de nuestro Dios, la nañamereséiramo. Jaheka, ndaipóri la jaipotáva la maldición la ñandejupe g̃uarã, péro la jaforsa la bendición en vez por el camino errado péva naiporãi. Ha péva la ojapo va'ekue Jacob, ha peakuére heta iñakãrasy. Ha'e oporombotavy haguéicha heta oñembotavy avei chupe. Upévagui historia moõtove ñakonsideramiéta avei. Péro ñandékena che angirũ una vez más ha'éta ndéve, ñañeha'ãnte jajapo Ñandejára oipotahaichaite. Pe añoite la tape añetete oguerúta ñandéve py'arory ha py'aguapy ñande rekovépe. Jajapónteke pe Ñandejára oipotaháicha opaite mba'e. Ñandejára tanderovasa ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.